Thwa. Yebo baba. Unjani Thethwazi? Right. Ya, le a bona marama a hae a jwang o phethe o tshwere ngwana o tshwere marama. Ngwana o tshwere tshwere marama. O phethe phetha mala. Ngithini ngesiZulu lento? Ihlathi. Ihlathi. Look at her lips. Bona fela nithi indebe zomlomo. Yebo. You remember last time nize nami bheka uMamthethwa sishuta naye la abed aku critical situation. Sibona amandla nobukhulu bukaNkulunkulu masibona uMamthethwa. Siyabona ukuthi umoya kaJehova usekhona phezu kwakamprofeti uMboro. The anointing upon Prophet Mboro. Tlotso e ntse e le teng. Now o dutse mo situation e leng hore ho apolwa, ho apeswa, amaZulu bathi kuyembulwa, kuyembeswa. O pakeng tsa bophelo le lefu. O nwa dipilisi a di kene. O ya sepetlele o thola o tletse. Hospitals are overflowing. Some people are even forced to sleep on the floor. Doctors are overwhelmed with the work. We really need to pray for our doctors and our nurses, our health workers, the great work they do. They work under very difficult situations, especially in Africa. Badila nabantu abangashona anytime. Uba le nako where they give their patients instructions on TB tablets, on HIV tablets, and people along the line, along the way, they default. They stop taking medication for whatever reason. When you are given to take medication, please follow the instructions and the guidance of your medical practitioner, because they are the agents of God. God is using them in the healing ministry. Again, some of the things that hinders and delays wellness and health is lack of willingness and passion to be healed, to be well. It takes a person who got into a turning point, into that space, that mountain, that position, ya turning. Gore wa bona hona jwale di-pain tse ke di utlwang, boloi bo mpotapotileng, the conditions that I find myself in, I've reached a turning point. Now I want to see change. Even in your issue of prosperity, success, or deliverance, where things are not going your way, you need to get to that turning point. That's why this month of February, we are on that program to go with you to that. Now, we are going to hear a story. Now, it's very late. She's been waiting. What time is it now? 10 o'clock. Normally, Sarubetsi this time. But just to be brief, Mam Tetu, Psalm 107, verse 28. Then they cry unto the Lord in their trouble, and he bringeth them out of their distress. Bakhala kunzima, bakhala kuJehova. Ungayeki ukukhala kuJehova. Kulesimo lesi sika Mamthetho, Mamthetho akubulise nje usho ukuthi lezo ozikhulumayo ozikhumbulayo isimo sakho mesinjani. Ngiyanibingelela nonke umphakathi wakithi. Mina ngifikela eHome of Wonders kaBaba uMbhoro uMprofeti P.P. Mzwinini. I-condition yami was not good, was very bad. I had diarrhea now and again. Me unable to control it. Kodwa ngokufika lana kwafike kwaya ngokuya kwehla. Ekubeni ngangisuke ekhaya nginaleyo nkinga, ngisho endleleni etekisini ngangisabela ukuthi izangifica lento, kodwa ngomusa kaNkulunkulu nangomkhuleko kaBaba uMbhoro wayeshilo ukuthi ngeke kube nankinga endleleni, uzohamba nje kahle usuke ekhaya uzofike la. Ngempela ngaze ngafika la. Emveni kwalokho ngihlushwa lokho kuthulula leyo diarrhea, ngibese ngiba nenkinga ye-sore throat. Ngathi nginenkinga ye-sore throat, ngaluza i-appetite kakhulu, anti ayivele iluzile ngisesekhaya. Yaluza kakhulu i-appetite. Ngane-drooling of saliva, into engakwazi ukuthi ngizoyicontrola ngithini. Ngihlezi naleyo handkerchief or leyo tissue, amathe kunzima ukuwagwinya, engagwinyeki. Nje into okuthiwa ukudla-ke angayazi i-taste yayo ukuthi ithesteka kanjani. Kodwa ngemkhuleko yala ekhaya eHome of Wonders, hambe kwahamba lezo problems zaresolveka. Ngibhetere kakhulu manje. Ngoba i-appetite ayisekho. Manje loss of appetite ayisekho, sengine-appetite. Ngiyadla nje impela ukudla kuyavuma. Ne-diarrhea ayisekho, seku-soft stool. Into esasilele kulowo soft stool uyajaha nayo uza now and again in small amount. This i-problem engibona esaselele, kodwa usoft ebese eza in small amount. Akuseyona leya diarrhea bevesane kuthululeke nje. Ngiyayibonga uNkulunkulu wase-Incredible Happenings. Ngiyaphila namhlanje. Yazi into yabanzima ukuthi nakaya esibhedlela bamnikeza idate kude, you know, nabo bodokotela, udokotela wamuchecka wathi no no no, lento le akaye clinic. Uyazi ngiyambonga no doctor ngoba mesilwa ene ngafila ukuthi manje akaye bayomchecka ukuthi kwenzakalani. Nakafika lapha ya kwatholakala ukuthi kuleso simo ne CD4 count yakhe ethi 25, i-weight ethi 45, kodwa nakafika la less kakhulu. And umuntu onje abambone kulama video oqala la ku TikTok bekangasinje, you know, mathe a hae na dula a tswa fela, a khafula, a thulula, angakwazi ukuzibamba, ismell nesilapho. You know, I don't want to deal with that situation again. Ngikhumbula ngitshele abantu ku group ukuthi bangifonele ku WhatsApp number yami. Naka phone uMamthetho watholakala ukuthi uyathulula endlini uyi-1. Ukufika etoilet akufikeki. Uhluleka ukuphefumula. I had to pray over the phone. Ngamtshela ukuthi Mamthethwa sizoyibamba lento uzofike la. Ngempela wa driver itaxi yasuka le ima nje kulawo ma garage, but she managed ukuthi afike la angazimoshanga. But nakasala kwaqala phansi. You know, kunamandla ezwini likaNkulunkulu. In every situation, my figure, we normally take the word of God and put it aside. And we give up. Now, Psalm 107. Verse 19. It is they cried out to the Lord in their trouble, and he saved them out of their distress. And then verse 20, he sent his word and healed them, delivered them from their troubles. Ka Sesotho ra ba romela lentswe la hae, a ba ntsha mabitleng a bona. They cried, but he sent his word. It's been very difficult nasesontweni because niyashumayela uMamthetho ehlala lose consciousness. You could see ukuthi lo muntu lo one mistake angeke asavuka. Uyashumayela ngapha, you are sharing the word, you have to keep on saying Mamthethwa. Yabona manje indaba yobuthongo ngoba sekulate kakhulu. Now learn to speak the word. Learn to know what is God saying about your situation, your condition. You see, Joshua chapter 1, sibona indaba la. When God called Joshua, he said, Moses, my servant, is dead. Now rise up and go. As I was with Moses, I'll be with you. Ukena jwang dieteng tsa monna Mamthetho? Yani ngaphakamisa lere, aphakamisa induku, ulwandle olubovu luvuleke. Uhamba noNkulunkulu ngamasayini womlilo, wefu lomlilo ngaphezulu kwakhe. Ebusuku, emini ifu nje lemnyama. It's very difficult. Unikwe induku nakayiphakamisa kwenzeka imali. God gave Moses a rod, and when he lifted up that rod, miracles will happen. The sons, the firstborns of the Egyptians were unalived. They lost their lives when God delivered the children of Israel in the Bible days. Now we use the biblical references of Israel in the Bible because we serve the God of Abraham, Isaac, and Jacob. We serve the God of the Bible. Now, God is speaking through the Bible, through his word. Now, uthi kuJoshua, there shall not be any man who will be able to stand against you all the days of your life. As I was with Moses, I'll be with you. Be strong and of good courage. For unto this people shall thou divide for an inheritance the land which I saw to their father, to their fathers to inherit them. Now, ought to only be strong and be of good courage, and ought to the book of life, this way, the law of God, you will meditate on it day and night. So fanele ukuthi indaba ye-healing yakho unga-meditate ngey'nhlungu ozizwayo. Ungavumeli uSathane aze atshontshe izwi lokuthi wena uzogula futhi. Awuphilanga. Imagine ngithumela umuntu ngoba sengimthandazela uma ngithi aye esibhedlele ngoba aye edokoteni aye esibhedlele ngoba ngiyabona ukuthi lo muntu lo uzofela la. Ekliniki bathi no, abuye after 7 days. Uyazibuza ukuthi leyo 7 days leyo izoba njani, awulali. Babeka ama-date baze bathi uyakhumbula bathi kumele baku-admit, bathi ya 2 week kunezifo esibhedlela, bathi ngeke bathi abasiboni isidingo, asikho isidingo sokuthi ngi-admit ufake. Sambuza impela, sambuza impela nje ngqo ukuthi njengoba usister eklinikhi ebethe sizala esibhedlela ngoba kudinga silaliswe, ngizolaliswa, ngizolaliswa. Wathi no need to be admitted. Ngoba isimo sakhe kuthiwa kunama-infection azowathola, kuzobheda. Na umuntu uyasuka simbalekisela lapho uyalethwa. Lucky ngoba uze Home of Wonders, where my spiritual children who have issues, they come from far and they spend the night here at Home of Wonders. They do one-on-one with the prophet, they sleep over. We make sure that we put the word in them. But this was a very bad situation. Uyawuthusisa hore le before ba mo neya le those ARVs ba bona le TB le yona ba ra ba no mo neya treatment at the very same time ba re the people who are looking after her needs to be tested. Because but it's everywhere. It's on the throat, it's on the spine, but nala ubanjwa khona. Now people panicked. But so because God sent his word, we held on the word. We spoke of the word. And the word brought healing. The word lifted her up to that position now, ba kgone ho mo fa treatment. And I'm sure sona soyenza 3 months manje. Ngiyelapha baba. Yes. Uthi ngibo. Fike ngo-November. December, end of November 28. November, December, January, February. December, January, February. Kusho ukuthi 2 months full. 2 months ne. Ney'nsuku. Yeah. And almost 3 months. Mhla 6 u 7 namhlanje plus leya 2 days. Ngisho ukuthi 9 days after 2 months. 69 days. 69 days. Yeah. You know, this condition, and it was very difficult for you, Mamthetho, ukukholwa. Yini kangaka nawe? Mina ngangaze ngibone kunobukhuni ekukholweni. Uyazi ngisho kanjani, Mamthetho? Yeah. Mohlalwa nawe futhi na ungibona ube worse. Uyazi mozinikezela nje. I think ama pain me was strong kakhulu. If mengekho ngime nawe ngokumele, I had to carry you by faith. Ngabe kuphi? Into enginothisayo mina kusho ukuthi lesi spirit esiwumoya omubi ebesingiphethe besingicindezela kakhulu uma sibona wena, siyabona ukuthi nangu ozomshaya ozokhipha, bese sicindezela mina ngiyethe. Mamela, yazi yini into mesikucindezela na ungibona udedela yonke into kimi. Any faith you had in God, moyekela nje manje ukuthi sengifela kuwe. Wena mawufuna ukufela ezandleni zami uyovuswa yini? Ukusa ke lokho ubustowed ukuthi umuntu omdala kuthiwa nje ubustowed. Yabona leli langa ngicollapse esontweni. Ngade ngiyi-right phela, sekade nami ngijiva nje njengoba kujiva. Ukuthi kwafikani kwathi mbo ngabona kudedeleka nje amandla bengithi nginabo, angazi futhi. Ngaze ngathi kungcono sukukhuleke sisengokufundela namavesi ukuthi na uhambe emhlabeni ezulwini. Wathi awuyifuni indaba yokuya ezulwini. Hawu lutho phela. Angikho. Awangisokolisa ngoba mina bese ngibona ukuthi nje as i-shortcut leyo abafundisi bangavumelana nabo. Uma umuntu a-critical sewulwela nje ukuthi afele enkosini. Ngapho wena uthi no, izulu alimi. Alimi izulu, angikho prepared. Bonke bahamba suke sebe-prepared, seyitshela ukuthi hhayi, Nkosi ngamukele. Yamukela umoya wami, cha. Hhayi ngangake bikho vele leso simo. Safuna ukuphila. I had to say, Mamthetho, no, ngiyakuhamba na ungalaleli manje. I had ukuthi ngikuthethise nawe. Mawungalaleli. Hayi ngenza into. Waphila uMamthetho, wavuka wakwazi ukuhamba ngoba abalekele ukuya ekhaya. Yini moyisaba kangaka ukuya ekhaya? Khona bengisabi kodwa ukuthi bengibona ukuthi uzofela endleleni. Khona usho ukuthi izongicindezela mawalo balento kahle kahle ifuna ukungeba. Ifuna ukungintshontshoba inyonyobela ngisho esontweni. Yazi kwazisa ukuthi njengoba nginyonyobela esontweni nje kukhona umprofeti ubaba uMbholo ayiphebeza ayishaya ayichithe ihlalele kude ibhonge lena kude uthola ukuthi ngiyaphaphama ngiyabheka. Kusho ukuthi otherwise ukuba bengekho kumprofeti ibingeba leyanto. Nasesibhedlela nasekliniki bayasho ukuthi lo muntu anytime ningamangali nihlale nimbhekile angahamba. Indlela nabo ababona ngayo. So ngifuna ukuthi kuwe Mamthetho. Yeah. Thatha izwi manje. Yeah. Mawufeel pain. Ufila ngoba uSathane lithi iBhayibheli kuJohn chapter 10 verse 10. Isela lezi. The thief cometh not except to steal, kill and destroy. Into isela liyenzayo lithatha izwi lokuthi uNkulunkulu does not answer the prayers. God will not answer you. God doesn't love you. This is too impossible for God. This prayer won't work. This prayer kusho ukuthi nami I had ukuthi ngithathe izwi in the book of Romans chapter 12 verse 1 ethi ngiyanincenga ngobubele bukaNkulunkulu, thathani imizimba yenu niyinikele ibe ngumhlatshelo. Nikwazi ukuhlola okuyintando kaNkulunkulu. And ethi be transformed by the renewing of your mind, do not be conformed to the things of this world. Istandard salomhlaba fanele ukuthi ungazinikeli kuso. You must be transformed. Ngifuna ukusho kuwe lapho, ingabe nesimo lapho awumzume kancane noma unikezwa hayi kakhulu amapilisi awangeni, ukudla kungeni, unesiyezi, unale mdikwadikwane, you feel like you're dizzy. Meditate on the word. The Bible says they cried to the Lord. And Joshua was told already, this book of the law, zindla ngalo, meditate on it day and night. So in your head, fanele ulokusho ukuthi uNkulunkulu ungiphendule. Awuthi uNkulunkulu uNkulunkulu ungiphendulile. Ungiphendulile. Angiyukufa. Angiyukufa. Angiyokulahlekelwa impilo yami. Angiyokulahlekelwa impilo yami. Ngiyaphefumula. Ngiyaphefumula. Ngiyahamba. Ngiyahamba. Angisayi ukuluza weight. Akusayi ukuluza weight. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Now awubheke nesisu sikamamthetho. Bheka nala nje noma uzibambe nezibambe nje amabele. Meka ivelvet. Senze niyabonakala ibele manje, kumele ngabonakala. Nesiso lesi nenyawo. Manje ngifuna ukusho ukuthi ithi Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, ukuphila kwakho, ukuphila kwami. No, ithi ukuphila kwakho Jesu. Ukuphila kwakho Jesu kusegazini lami, kusegazini lami, kusemzimbeni wami, kusemzimbeni wami, ngemivimbo yakho, ngemivimbo yakho, by your stripes, by Jesus, your stripes, Jesus, I was healed. I was healed. My legs, my legs are well, are well, are healed, are healed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Awayi kuvuvuka. Awayi kuvuvuka. Awubheke la kuyabonhla nami sekudumbile. It was swollen here, now it's shrinking. Lokuvuvuka lokuvuvuka kuyabohlela manje. Kuyabohla manje. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngiyabonga Jehova. Ngiyabonga Jehova. Anginayo HIV AIDS. Anginayo HIV. Anginayo TB. Anginayo TB. Wayithatha Jesu. Wayithatha Jesu. Emzimbeni wakho. Emzimbeni wakho. You took away. You took away my diseases, my diseases, my HIV AIDS, my HIV, my TB, my TB. With your stripes, with your stripes, I was healed. I was healed. My high blood, my high blood, you took it away. You took it away. I am well. I am well. Okay. Go straight. Now it is straight. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, I command your wellness. Yabona noma kancane nje but mokuphelile la. She even gained. I see that there's a little bit of overgaining. But it's better than the bones, Moyesu. Yeah. Now I'm sure you will be weighing more than 80. From 45. This is amazing. Thank you, Jesus, for your life, for the life of MaMthethwa. Thank you, Jesus, for the life of MaMthethwa. Ngifuna ukusho kuwe ukuthi you don't know Jesus. Sukuma, MaMthethwa. I want you to stand up in the name of Jesus Christ. MaMthethwa bona sa a ke tsebe o pregnant or are you pregnant, mama? No. Ngoba mongenaso lesisu. Hey. Motho ona o sa ja kgoho a le one. Sedla inkukhu ayi-one, MaMthethwa. Yebo. Awukaze ulethe leyo half uthi ntate thatha i-half yenkukhu. Ushaye inkukhu ayi-one awubheke nezihlathi zingakanani. Eh. This is the greatness out there. All my life you have been faithful. Awubheke. Awubheke nje, zibambe nje MaMthethwa. Uyazibona izinto. Kuze kuhlumile la ngasemuva. Unazo uMaMthethwa, uphethe intaba. Utshwere dithaba tsa Jerusalem wa bone fela. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Dear God, in the name of Jesus, you are a healing Jesus. You are a saving Jesus. Thank you, Lord, for the home of wonders, for the miracles that you're doing. Asahambo MaMthethwa. MaMthethwa ubuyele ekhaya kule viki elizayo. I just want you, Mama. Yeah. Joshua was no longer following signs. He followed the word. God gave him his word. And there was a war between the children of Israel and their enemies. And the Bible says, Joshua commanded the sun. It's Joshua chapter 10, verse 12. He said, sun, stand still. The word from the mouth of Joshua stopped the sun. But yeah, it's science, the world is rotating. Umhlaba uya round. Wamisa umhlaba ngokhulumiswa. You must speak the word over your situation. Speak the word over your health. Get to a turning point. Want to be healed. Want to overcome. Want to conquer. Want to live. Be passionate. Funa ukuphila. Funa ukuphumelela. I thank God for it. Ke rapeletse motho a nang le TB e tshelang le batho ba leng mona ba ne ba mo seva. None of them was infected. The book of Joshua happened to them. None of the promises that God made failed. None of them. None of the promises of God failed that God spoke. So the promises of God Emang. Mamthetho. Yebo. Izithembiso zikaNkulunkulu azifeyili. None of the promises of God failed, King James Version. Joshua chapter 21, verse 45, not one of all the Lord's good promises to Israel failed. Every one was fulfilled. He took them out of Egypt. He opened the Red Sea. He fed them with manna from heaven. He never failed. Mamthethwa, you are less than 45. What if 45? What is 60 now? 74? We don't know. Now the test of 40 now. And even here, Muktumbile la. So go straight. Thank you, Jesus, for the shrinking of this foot. Lo tukile le shrinkile lo lo bohlela le bohletse. Uyabona uNkulunkulu unjani? Bheka la sokunjani manje. So the more sikhuluma izwi is the more izwi lenzeka. So call our office 010 02 3 1621. 010 023 1621. Call our office and come to the home of wonders and spend your moment with the prophet. Send us a WhatsApp, call 065 842 2074. 065 842 2074. Visit us. Ko tabernakeleng ya mehlolo. In this period, we are moving. But for now, just Google Incredible Happenings Church. You know they once burned the premises of the church. You'll see a big white tent. Go 2097 Komete Street, Kokatlong. Sunday is at 9 o'clock. Come and witness the glory of God. I can't believe what I see. I want to pray. Put your hand on my hand. Noma uphilile kulomhlaba, uzohamba ngelinye ilanga. So that when you leave this world, you know you're going to meet the King of Kings and the Lord of Lords. You're going to a life after this life. Once you receive Christ, you will have eternal life. Say, dear God, dear God, I receive Jesus. I receive Jesus. For dying for me on the cross. For dying for me in the Cleansing me with his blood. Cleansing him with I receive him. I receive. I believe he died and he rose from the dead. And rose from And I confess with my mouth. And I confess that Jesus is Lord. That Jesus is Lord. Come into my life, Jesus. Come into my life. Ngena enhliziyweni yami, Jesus. Write my name. Write my name in the book of life. In the book of life. From today, From today, I'm a child of I'm God. a child of God. I'm saved. I'm saved. I'm out of the kingdom of I'm out darkness of the kingdom into of the darkness. kingdom of light. And God, in the name of Jesus, I pray for the salvation of the souls. Let them come to know Jesus. Not only receive physical healing and never know you, so that when they leave this world, they may spend eternity with you. In Jesus' name. God bless you. Bro.